Chin Connection le thlir ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni cu ni 27 2025 tlawngkan i nga zan lam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuan mi pawl tla cu PDF Zolen in mipi hrang lamzin an remsak. Zohmawi lo zetin ralhrang in minung pakua an that. PDF in ralhrang rukru minung pasarih an that. Ralhrang cun a ranglam in khuapi lak thlu an tum. Donald Trump i thusuahmi Iran in an dokalh ti pawl an si. Kan thuthang a cem tiang i rak ngaisak ding kan lo sawm. PDF Zolen in mipi hrang lamzin an remsak. Ruah cen in thlakhat luan sung a siatmi khuakhat le khuakhat pehtlaihawknak lamzin pawl cu PDF Zolen ralthuam kai pawl in JCB thawn ṭha zetin an remsak. Chin ramkulh telin Myanmar ram sung i ruahcennak ruangah thlakhat luan sung a siatmi Chin ramkulh Tidim peng sung khuakhat le khuakhat pehtlaihawknak lamzin pawl cu dothlengnak sualtu ZFU, PDF Zolen pawl cun ṭha zet i an remfel thu dothlengnak sualtu PDF Zolen lam cun an sim. Chin ramkulh Tidim peng sungah hrambun in a tak i ralhrang do rerotu PDF Zolen i ṭuanvo neitu Pu Taw nih cun India le Myanmar ramri pehtlaihawknak Tidim khuapi lam i pehtlaihawknak lamzin pawl a simi Lenthang le Tuitaw pehtlaihawknak lamzin, Suanzang le Kaptel pehtlaihawknak lamzin, Kaptel le Saizang pehtlaihawknak lamzin, Saizang le Tidim pehtlaihawknak lamzin, Saizang le Vangte pehtlaihawknak lamzin, Vangte le Phunun pehtlaihawknak lamzin siseh, Chin ramkulh Tidim peng le Sakai ramṭhen Kali khuapi pehtlaihawknak lamzin, tufang mipi pawl i an hman bikmi Pimpi lamzin, Tuivi le Tuisau karlak i lamzin siatmi pawl khal hmunram um tualsung mipi pawl thawn thurualrelnak kan tuah hnu ah ṭha in kan remfel zo. Hmun hriakkhat i mawṭaw lamzin pawl cu lamzin hlo verver i a cemnak khal a um. Hriakkhat pehtlaihawknak lamzin cu tlangpar ihsin a luangmi tidai ruang i lamzin cimmi khal a um. Tufang ah lamzin kan remṭhehnak hmunram pawl ahcun duhtawk in mawṭaw pawl an feh sukso thei zo. Hriakkhat lamzin kan remṭheh hrih lonak ahcun leilung cim cu a si lo nain lamzin a nal tuk tikah mawṭaw pawl khal duhtawk in an feh sukso thei lo. Hi pehtlaihawknak lamzin a siatnak hi thlakhat luan a si zo. Tu ahcun lamzin kan remnak zarhhnih fang lawng a si lai. Hmunram um tualsung mipi pawl dinhmun in remcang zetin khuakhat le khuakhat an pehtlaihawk theinak dingah a siatmi pehtlaihawknak lamzin pawl cu JCB sang in lamzin kan remsak a si. Khuakhat le khuakhat pehtlaihawknak lamzin a siat ruangah thilri man kainak, biaknak lamthui feh sukso harnak, khuakhat le khuakhat tlawn awk khal a har zet tiah kan thei. Tufang ah Chin ramkulh telin Myanmar ram sung i tualsung mipi pawl cu sumpai le luannak lam i harsatnak an ton zet laifang caan a si vekin pehtlaihawknak lamzin kan rem tik khal ah hmunram um tualsung mipi hnenah tangka dil loin bawmhnak petu pawl i an pekmi tangka thawn tualsung mipi pawl hrang pehtlaihawknak lamzin kan remsakmi a si tiin Chin ramkulh Tidim peng sungah hrambun in a tak i ralhrang do rerotu PDF Zolen i ṭuanvo neitu Pu Taw nih cun a sim. Tui 2025 kum hi a liamcia kum dang hnakin ruahsur a tuan ruangah pehtlaihawknak lamzin pawl a siat vivo pang ding khal thinphan a um zet. Kan i dothlangnak sualtu pawl cun tualsung mipi pawl humhim lawng si loin tualsung mipi pawl hrangah a siatmi lamzin pawl remh vivo ding kan si tikah tualsung mipi pawl khal bawmhnak sung in nan tel duh a si ahcun lamzin remhnak hrangah bawmhnak nan pe thei ringring a si tiin PDF Zolen cun mipi pawl hnenah forhfialnak an nei. Zohmawi lo zetin ralhrang in minung pakua an that. Sakai ramṭhen Kambalu peng Zikung ṭaihne sungah zualban lo minung pakhat telin mawhnak nei lo tualsung mipi minung pakua pawl cu thuneihnak latu ralhrang council pawl in nasa zet i an vuak velh hnu ah zohmawi lo zetin an that tiin Cunhla peng sung i dothlennak sualtu PDF lam cun June 27 zinglam ah an nemhnget thu an sim. Hmunram um zinzoinak tuahtu pakhat cun a hnuai lam in thil thlendan a rel piang. A liamcia June 23 sun ah Wat Tu Tawng tlang ihsin ralhrang kawngsil le Pyusawṭhi thazaang mipum 100 rual pawl cu Tapita khua le Cawngkung khua ralthuampi le ralthuam fate duhtawk in an kap i tualsung mipi an hringhro ciamco. Cui hnu ah ralhrang kawngsil le an kut hnuai ralthuam kai pawl cun June 23 ihsin June 25 sun tiangah mawhnak nei lo tualsung mipi minung pakua pawl cu zohmawi lo zetin an that. Ralhrang kawngsil pawl in zohmawi lo zetin an thahmi tualsung mipi pawl tla cu Tapita khuai rualban lo kum 50 mi U Hlai Za Za, kum 45 hri hruaimi U Aa Nung, kum 45 hri hruaimi U Awng Nai, U Tayuk Ci, kum 34 mi Ku Myu Thet, Phalkung khuami kum 53 hri hruai U Wui, kum 60 mi U Chit Wui, Cawngkung khuami kum 37 mi Ku Ting, kum 45 mi U Min Mawng le U Myo San pawl cu an kutdung le tihridai thawn an ṭem hnu ah nasa zetin an hrem i cutin zohmawi lo zetin an that i a dang tualsungmi pakhat khal meisa thawn an urkang. Nithum sung umhmun khuartu ralhrang le an kut hnuai ralthuam kai Pyusawṭhi pawl cun tualsung mipi neihmi thil mankhung pawl an ruksak tlun ah tualsung mipi umnak inn khal meisa thawn an urkang. June ni 26 zinglam nai 9 hrawng ah cun ralhrang kawngsil le an kut hnuai ralthuam kai Pyusawṭhi pawl cu Tapita le Cawngkung khua ihsin an suak i Zikung Cini tuahnak cehzung khal an luhcilh i cui hnu nai 12 hrawng ah Kuikung khua an luhcilh sal. Tuvekin Kambalu peng sungah ralhrang kawngsil le an kut hnuai ralthuam kai Pyusawṭhi pawl hmunram nawrira hmai an sial ruangah Tapita khua, Cawngkung khua le a kiangkap i tualsung mipi minung 8,000 hrawng cu Beuna Hall in a him ding ti an ruahnak ah ral an tlan tiin hmunram um zinzoinak tuahtu pakhat cun a tlun lam vekin thil thlendan a rel fiang. PDF in ralhrang rukru minung pasarih an that. Makui ramṭhen Pakukku district, Kamma peng sungah tualsung mipi neihmi inn bo in thilri ruksaktu ralhrang kawngsil pawl cu lam naite in kan kap i cumi ah ralhrang minung pasarih an thi tiin Pakukku peng sung i cangvainak tuahtu PPDF cun June 27 sun ah an chim. Pakukku peng sung i cangvainak tuahtu PDF i ṭuanvo neitu Liu Wen cun June 26 zinglam nai 10 hrawng ah ralhrang thazaang miphun 50 rual pawl cu Kamma khuapi tualsung mipi neihmi thilri an ruksakmi pawl cu mawṭaw pahnih thawn an phurh tum lai ah kan i dothlangnak sualtu pawl in ka va do. Kaphnih karlak dohawknak minute 15 sung a rei hnu ah ralhrang rukru minung pasarih pawl cu a hmun rori ah kan thenfai nga. Ralhrang kawngsil pawl cun Kamma khuapi sung i tualsung mipi umnak inn an bauh i thilri an ruksak. Ralhrang kawngsil pawl cun bike siseh, innsang hmanmi thilri siseh, ei-inn pawl khal an ruh i tualsung mipi umnak inn khal an siatsuah i meisa thawn an rukami khal a um. Hmunram um tualsung mipi pawl cu ralhrang ṭih ah a him ding ti an ruahnak ah ral an tlan i kum upa raltlan thei lotu pawl lawng khuasung ah an um. Lo thei loin tualsung mipi an kaih hnu ah an thah salmi kha a um tiah kan thei. Ralhrang rukru pawl cu a hmun rori kan va kah ruangah minung pasarih pawl cu a hmun rori ah an thi. Dohawknak sungah ralhrang hriamhma ngahtu khal minung tampi an um. A liamcia June nikhat sun ihsin thawk Pakuku ṭamhmah 101 ihsin suaktu ralhrang thazaang mipum 700 rual pawl cu hmun thum ah an ṭhen awh i Kamma le Yipia lamzin, Kamma khuapi thum peng 15 hrawng hlatnak i Paoh lam ah hmunram nor in ralhmai an sial nain kan i dothlangnak sualtu pawl in kan rak kham thei ruangah ralhrang pawl cu hmailam fehlan thei loin an hrantang thlu tiin Pakukku peng sung i cangvainak tuahtu PDF i ṭuanvo neitu Liu Wen cun a chim. A tlun i ralhrang rukru donak sung i tel ṭangkhawm mipi ralkap pawl tla cu Pakukku People Defense Force PPDF, ABSDF number 3 sitcawng Aung Zaw RG, Peng Thempala Pha, Tiger Warriors Force TWF, Angiame Piocia pawl kom le YGF pawl ṭangkhawm in domi a si. Ralhrang cun a ranglam in khuapi lak thlu an tum. Thuneihnak latu ralhrang hotu Min Aung Hlaing cun Myanmar rampi hrelawknak kan tuah theinak dingah ramkulh sungah pengpi pakhat kan lak sal ding hnakin khuapi sung i umhmun kan khuar sal theinak dingah a ranglam in khuapi lak dohawknak kan fehpi ding a si. Cui khuapi lak dohawknak cu tuisun rori in kan thawk ding a si tiin ralhrang hotu Min Aung Hlaing a sim thu Naypyidaw ralhrang thuthang cun June ni 27 sun ah an phuang. Ralhrang hotu Min Aung Hlaing cun Myanmar ram sungah hmunram nor in ralhmai seri nasa zat i dohawknak kan fehpimi ah kan sunzomi ramkulh sungin ramkulh zaten kan lak thei sal ding a si ahcun ramkulh zaten kan kut sungah kan la lut thluh sal ding a si. Asinain kan sunzomi ramkulh zate kan lak thei lo ding a si ahcun khuapi sung dohawknak le khuapi lak dohawknak kan thok chih thlang ding a si tiin ralhrang hotu Min Aung Hlaing cun a chim. Kan sunzomi hmunram sungah pengpi zaten la thei sal ding dinhmun kan si ahcun kan sunzomi ramkulh zaten kan la thluh sal ding. Asinain kan sunzomi ramkulh zaten la sal ding i harsatnak a si lo len ramkulh zaten la sal ding i caan rei kan aw ding a si ahcun kan sunzomi khuapi sung kan bat ding i a ranglam in khuapi lak dohawknak kan fehpi ding a si. A hleice Myanmar rampi hrilawknak kan tuah theinak dingah khuapi sung kan kilbet thlu a ṭul. Curuangah tu ihsin thawk kan sunzomi khuapi lak dohawknak kan fehpi ding a si tiin Naypyidaw ralhrang thuthang cun an phuang. Ralhrang hotu Min Aung Hlaing cun kan sunzomi khuapi le ramkulh kan lak thei salnak dingah ralhrang thazaang mipum thawngtlun thawn hmunram nor in ralhmai kan sial i cui hmunram nor ralhrang kawngsil pawl cun kan sunzomi ramkulh le khuapi an lak thei a si ahcun amah a hruaitu ralhrang kawngsil sung i battalion commander siseh ralhrang officer pawl khal an dinhmun khaisan an si ding i an thih hlan sung tiang ei in an ngah theinak dingah laksawng tangka siseh thil dangdang khal kan pe ding a si. Cui tlun ah kan sunzomi hmunram pawl la thluh thei sal ding i hmunram nortu ralhrang ralhmai sialtu pawl hrangah ralthuam le ei in cat lo i phurtu ding ralhrang kawngsil khal a hrantem pawlkom kan din i hmunram nor ralhmai sialtu pawl hrang ei in phurhsaktu ding i pawlkom kan dinmi hi tuihlan i um dah kel lomi a si tiin ralhrang hotu Min Aung Hlaing cun a chim. Myanmar rampi hrilawknak cu a ra lai dingmi December thla ihsin 2026 kum January thla tiang zarhli sung tuah an tum. Cui Myanmar rampi hrilawknak an tuah theinak dingah tuvekin khuapi lak dohawknak an fehpi tungmi a si tiin ramsung zinzoinak tuahtu pawl cun an chim. Donald Trump i thusuahmi Iran in an dohkalh. Israel thawn ni 12 rei kahcolhnak an tuah hnu ah America ram pawl cun nuclear ralthuampi thu ah thurualrelnak kan tuah ding a si tiin anmai thu in thusuahnak an tuah. Cumi cu kannih cun kan dohkalh a si. America thawn nuclear ralthuampi thurel kan tum lo tiin Iran ramdang pehtlaihtu minister Araghchi cun a chim. America President Donald Trump cun Iran ram thawn nuclear ralthuampi thu i thurualrelnak cu a ra lai dingmi zarh sungah kan thawk chih ding tiin thusuahnak a tuah i ziangkim rualremnak siseh, theihthiam awknak, zalennak le remdaihnak hrang lungkimnak kan tuah ding a si tiah America President Donald Trump i a chim thu Donald Trump i special palai Steve Witkoff cun a chim. Hi thu ah Iran ramdang pehtlaihtu Mr. Araghchi cun hmunkhat ah tong in cabuai par ah thu kan rel ding. Cutin remdaihnak a um ding tiin President Donald Trump i a ruahmi cu thu lo lak hlirhlir a si. Ruahnak dik lo a si i maihlawngnak hrang ruat i hmalaknak pakhat a si. Curuangah kannih cun President Donald Trump i thusuahmi kan pompi lo i kan dokalh rori a si. America rampi thawn rualremnak tuah in cabuai par ah thu kan rel tlang ding. Asilole rualremnak ngah dingin lamzin a phunphun hmangin hmalaknak kan nei ding ti vek cu kan i Iran ram pawl i thinlung sungah a um lo. Rualremnak hrang khal ah thu kan rel tum lo. Nuclear ralthuampi thu ah America thawn zianghman lungkim tlaknak khal kan tuah lo i kan rampi kilhimnak hrang kan tuahmi a si. Nuclear tuahnak cehzung an kah hnu ah rualremnak tuah ding in hmalaknak an nei tumi nuclear ralthuampi tuahnak dingah thurelpi in tum. Cumi cu kan i Iran cun kan cohlang lo lawlaw a si tiin Iran ramdang pehtlaihtu minister Araghchi cun an rampi neihmi social TV sin a sim. Tufang Iran ram cu leitlun ram pawl in nuclear ralthuampi agency thawn komkhawm i hnaṭuan tlang dingmi cu kan colhsan law cumi cu Iran parliament khal i a nemhngetmi a si. America ram pawl in dik lo zetin nuclear ralthuam tuahnak cehzung an kahmi cu leilung tlun i neihmi dan le dun an buarter a si. Iran ram cun hi thu cu a cohlang thei lo lawlaw a si tiin Iran biaknak lam hotu Khamenei cun a sim. Khamenei cun Israel thawn kaa colhnak malte sung kan tuah lawkmi ah tuiṭum hi a hmaisabik online sin ka thusimnak a si. Kan i Iran ram pawl cun Israel ram hnen i hlawhtlinnak kan hmuh zo vekin America ram pawl khal in kan nuclear tuahnak cehzung an kahmi khal ah zianghman a siatmi a um lo. America pawl cun Iran ram i neihmi nuclear cehzung an kahmi ah hlawhtlinnak an hmuh thu an sim i a ra lai dingmi kum hra hmanh ah nuclear ralthuampi an tuah suak thei nawn lo ding tiin lungawi thu an sim rero nain America ram pawl i bom in thlakmi ah Iran nuclear tuahnak ah hin thil siatpi cang pakhat hmanh a um lo tiin Iran biaknak lam hotu Khamenei a sim thu AFP thuthang cun an tarlang. Hi maw hi zanlam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate hnenah kan lungawi.